Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 2, a neu 1 pan 12 ciang. Ni tomno khit ciangin Kapernaum khua-ah Jesu paikik a, inn-a om hi cih thu mite in a za uh hi. Kongvang pualam nangawnah om nading om lo zah dongin mi tampi hong kikhawm uh a, Jesu in amaute kiangah thu a hilh hi. Tua laitakin mi li in khut le khe zaw mi khat hong zawn uh a, ama kiangah a paipih uh hi. Mihonpite omna ahih manin tua mite in Jesu kiangah a paipih zo kei uh hi. Tua ahih manin Jesu omna tungsan innkhum a honkhiat khit uh ciangin a lupna tawh cinapa a khaisuk uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin a khut le a khe zawpa kiangah, "Ka ta aw, na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Tua lai-a tu Lai Siangtho siamte pawlkhat in, "Bang hangin hih pa tua bangin pau ahi hiam? Pasian tungah a paukhial hi. Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam?" ci-in a ngaihsun uh hi. Amaute lungsim sungah a ngaihsutna uh Jesu in a kha in theihpah ahih manin amaute kiangah, "Note in bang hangin na lungsim sung uhah hih thute ngaihsun na hi uh hiam? Khut le khe zawpa kiangah bang pen ci leng a baihzaw hiam? Na mawhna kimaisak zo hi ci leng baihzaw ahi hiam? Tua ahih kei leh tho inla na lupna pua in pai in ci leng a baihzaw hiam? Ahi hangin Mihing Tapa in hih leitungah mawhmaisak theih nading thu nei hi cih na theih nadingun amah in khut le khe zawpa kiangah, 'Tho in, na lupna pua inla na innah ciah in,' kong ci hi," a ci hi. Amah thoto in thakhatin a lupna la a, amaute khempeuh muhin a paikhia hi. Mi khempeuh in lamdangsa uh a, "Hih tawh kibang i mu ngei nai kei hi," ci-in Pasian a phat hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.